Bonjour à tous et content de vous retrouver sur Koulam News. La Knesset, le Parlement israélien, s'est transformé ces derniers mois en tribune où tous les excès sont possibles. Il faut dire que depuis que la députée arabe Hanim Zouabi a été éloignée pour 6 mois de la Knesset, on assiste à une véritable course à l'invective où tous les coups semblent permis. Les occasions, eh bien, elles ne manquent pas. Il y a les violences arabes sur le mont du Temple et la loi sur le caractère juif de l'État d'Israël. Pour l'occasion, nous allons voir deux députés des partis arabes, Mohamed Baraké et Jamel Zarklaka. Ils ont enflammé la Knesset la semaine dernière en injuriant le président de séance et leur ennemi intime, Moshe Feiglin du Likoud. Regarde. שהוא אנטי שלום, אנטי אזרחות, אנטי שוויון, אנטי דמוקרטיה, זה חוק אפרטהייד. תודה רבה, חבר הכנסת ברכה. נו באמת. לא הוסיפה לך הרבה כבוד האמירה הזו. אז אני מבקש ממך עכשיו לצאת מן האולם. L'expulsion de Mohamed Baraké a réveillé la Knesset, mais il ne s'agissait que d'un avant-goût avant le spectacle principal. La vedette de ce show est Jamel Zarklaka qui va s'en donner à cœur joie. אתה סתם פשיסט. תן להמשיך לדבר. לא, אני לא אתן לך להמשיך לדבר. זה לא כללה בשבילך, פשיסט זה מחמאה. אני לא אתן לך להמשיך לדבר. למרות שדבריך דווקא היו מאוד נעימים. היא כתבה... לא, אתה תפסיק עכשיו לדבר. אתה לא תפסיק אותי. אני בוודאי אפסיק אותך. אתה לא תפסיק אותי. משום שלא תחנת יושב ראש פשיסט. אתה לא תפסיק אותי. אני מבקש מהסדרנים פשיסט להוריד את הדובר הוא מכאן. דוגל בעליונות לאומית על האחרים. שהוא אנטי דמוקרט. תודה רבה. ודאי שאני יכול. הנה אני מוריד אותך. מה זה פה? אני להמשיך לדבר. בבקשה. אני אמשיך לדבר. אתה לא תתן אותי. מה זה הפשיסט? בבקשה, אתה יכול לשבת בנחת. זה בדיוק הפשיסט מה שאתה עושה. אתה פשיסט. אתה פשיסט וגזען. בושה וחרפה. À partir de ce moment, les députés de la Knesset entrent en ébullition. Il y a ceux qui soutiennent la décision du président tournant, comme le ministre des Affaires stratégiques, Yuval Steinitz. Pour Steinitz, trop c'est trop. Au nom de la démocratie, doit-on accepter les débordements, les invectives de plus en plus acérées des députés arabes israéliens? שאמר שכל הסיפורים היהודיים על בית ראשון, בית שני, ההיסטוריה והארכיאולוגיה שלנו זה רק אגדה. זה חבר הכנסת זחאלקה שהתלהם הערב כאן וקרא ליושב ראש פשיסט. Tous ne l'entendent pas de cette oreille. Pour le chef de l'opposition, Yitzhak Herzog, la Knesset en a vu d'autres. Le président de séance a outrepassé ses droits. הסתכלתי וראיתי ואמרתי, אתה משפיל חבר כנסת שהוא בדיוק כמוך, בהתנהגות שהיא בלתי קבילה לחלוטין, כאשר מותר פה להגיד דברים, גם אם הם קשים, ובלתי נסבלים לאוזניים של כולנו. Pour Yitzhak Herzog, le président de séance est acharné sur un député, en l'occurrence arabe. Il aurait dû, malgré les insultes, certes que tous condamnent, le laisser poursuivre. Alors est-ce que l'hyper-démocratie israélienne perd tout sens commun en supportant ce que n'importe quelle démocratie dans le monde ne tolère pas, en refusant de fixer des limites à la liberté d'expression? Certains hommes politiques israéliens ne sont-ils pas en train de détruire le terreau de l'identité juive et démocratique du pays? Faut-il en toute impunité laisser les députés arabes israéliens défendre la cause palestinienne à la tribune de la Knesset? Je voudrais simplement vous montrer un exemple parmi tant d'autres qui n'a celui-là soulevé aucune opposition. C'est l'inverse cette fois-ci qui se passe. Il y a quelques mois, pendant la guerre du Hamas à Gaza contre le Hamas, le président de séance à la Knesset était Ahmad Tibi. Il traite Tsahal d'armée de meurtriers sanguinaires et il va sommer Moshe Feiglin qui s'indigne de quitter la salle. Tibi aussi estime que l'indignation de Feiglin est inacceptable. À vous de juger. שיקרת לפני כל המליאה, ביישת את המליאה, התנהגת כבן אדם חסר כבוד, הסרת כבוד מן הבית הזה ומעצמך. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, צא החוצה, כי אפשרתי לך לקרוא קריאת ביניים, לא אומרים ליושב ראש שיקרת, צא החוצה. Et Moshe Feiglin quitta la salle dans l'indifférence générale.
Alors indignation à deux vitesses, deux poids, deux mesures. Il reste encore du chemin à parcourir avant que les représentants des Arabes israéliens à la Knesset n'apprennent ce que sont les lignes rouges infranchissables. Et en attendant ce moment, eh bien, le député orthodoxe Porouche a, semble-t-il, trouvé en son temps une solution toute temporaire et discutable pour éviter de se faire expulser. Il s'était carrément enchaîné au barreau de la tribune, au micro de la tribune, et il avait gagné quelques précieuses minutes de temps de parole. À la semaine prochaine.